Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu paopathon dung Trinitatis, sekaligus dipatupa hurianta baptisan kudus, hujaha ma di hita sian hata ni Debata di 5 Musa bindu 30 ayat 15 sahat ro di ayat 20. 5 Musa bindu 30 ayat 15 ro di 20, songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Ida ma, nunga hupapillithon tu ho sadari on hangoluan dohot hatuaon, hamatean dohot hamagoan. Ahu ma tutu mandokkon ho sadari on, ingkon haholonganmu Jahowa Debatam, jala marparange di angka dalanna, huhut mangaradoti angka patikna, angka aturanna dohot uhumna, asa pangoluonna ho jala patoroponna ho, jala pasupasuon ni Jahowa Debatam ho di tano sitopotonmu nuaeng, bahen partalianmu. Alai tung sura marbalik roham, ndang olo ho manangihon, lam olo ho elaelaon marsomba tu angka debata sileban dohot mangoloi angka i. Na pabotohon hian ma ahu tu hamu sadari on, ingkon mago situtu hamu. Jala ndang tagamon leleng hamu mangolu di tano sitopotonmu, dung taripar Jordan, bahen partalianmu. Jouonku ma sadari on langit dohot tano, gabe sitindangingku dompak hamu. Paboa naung hupapillithon tu hamu hangoluan dohot hamatean, pasupasu dohot torutoru. Dibahen i, pillit ma hangoluan i, asa mangolu ho dohot pinomparmu sogot. Asa haholonganmu Jahowa Debatam jala tangihononmu soarana, jala marsihohot roham tu Ibana. Ai Ibana hangoluanmu hian dohot na paginjang umurmu. Asa tongtong ho maringan di tano naung niuarihon ni Jahowa hian tu angka ompum, tu si Abraham, si Isak dohot si Jakob, naeng lehononna tu nasida. I ma sahatna. Hamu angka dongan, hira ganup tingki do hita dipaadop tu angka pilihan-pilihan dalam hidup. Hira ndang adong do mardalan ngolu molo ndang mamillit hita di bagasan ngolu on. Pilihan itu boleh menyangkut hal-hal yang sederhana, tapi pilihan itu juga boleh menyangkut hal-hal yang rumit. Hudok ma jo da na sogotan. Hamu do mamillit, serapan pagi do manang na ndang? Aha ma i putushon ho, jolo serapan do? Ah, ndang pola, siang ma annon. Na sogotan ho do mamillit. Marminggu siang do ho manang na marminggu pagi? Ah, marminggu siang ma iba, inna Debora, ro tamu annon sian Mampang, inna nasida. Laos domu do tusi, baju aha ma sipangkeonku? Ah, nuansa merah ma hita. Alana par-Mampang nuansa hitam do, inna ibana songon i. Lapatanna, ini adalah hal-hal yang sederhana yang harus kita putuskan dalam hidup. Alani kita harus pilih itu. Na paduahon, boi do hita mamilih di hal-hal yang rumit. Dia ma i soal karir. Itu bisa rumit. Tentang apa kamu ke depan, apa yang kamu lakukan dan apa yang kamu kerjakan sebagai sumber hidupmu. Itu sudah harus kamu putuskan hari ini. Lain dope muse na rumit i ma memilih jodoh. Boha, ise ma ison na baru menikah? Boha, pas do na ipillitmi? Tomba jo na botar di dia on naeng, pasti angka keluarga baru ini. Boha, pilihanmu cocok enggak? Artinya itu tidak gampang dipilih, tetapi harus dipilih demi hidup bersama. Itu sebabnya banyak orang sangat sulit untuk memilih itu. Ini ma na tabereng gabe pergumulan tersendiri nuaeng. Godang do torop halak i bagasan ngoluna ndang boi memilih i sampe sonari. Jala taingot, apapun yang kita pilih, konsekuensinya pasti ada. Apapun yang kita pilih itu bukan hanya berlangsung untuk hari ini, tapi itu juga berlangsung untuk masa yang akan datang. Ai on pe ina Debora ni Mampang on, laho mamillit tu dia do halak i mardalani, pilihan olo do pilihan sulit on. Jala adong efekna annon, hudok pe. Boasa tu Cirebon? Tor inna tong deba songon i. Hudok pe tu gereja na metmet hian do hita. Alai idokkon ho tusi. Bereng hamu na ma boi do i sude gabe persoalan di masa yang akan datang. Alani do untuk memilih ini harus dilatih. Untuk memilih ini harus dievaluasi dalam kehidupan kita sehari-hari. I do umbahen na ibereng hamu tingki marsikola hita na jolo, ndang adong do dua pilihan. Pilih B jika benar, pilih S jika salah. Alani do dohononku ma, memang memilih yang benar itu benar. Karena kita sangat-sangat sulit kadang untuk memilih mana yang benar, mana yang salah. Dan terkadang pilihan itu sangat sulit kita tentukan karena berbagai pertimbangan dalam kehidupan. Apalagi ma muse, diingot hamuna dope pilihan berganda i. Pilihlah dari empat di bawah ini, mana yang paling tepat menurutmu. Sude hampir-hampir mirip, alai ingkon pilliton. Dalam hidup ini juga kadang berlangsung seperti itu. Tetapi satu hal yang harus kita ingat juga, kita semua diberi kebebasan untuk memilih apa yang terbaik untuk kita. Alani do saonari sebelum memilih, coba pertimbangkan, evaluasi. Apakah pilihanmu ini sudah menjadi pilihan yang tepat? Karena itu adalah menyangkut masa depanmu juga di masa yang akan datang. Hudok nangkiningan diberi kebebasan. Bereng hamuna ma segaru dakdanak nuaeng, boi be paksaon be. Coba ma jo, anak ise ma dison nuaeng, molo pala laho manuhor baju. Ini aja pake inna, nga be rontak. Ini aja pake sepatumu inna, ndang olo be. Coba pilih aja mana kamu suka inna. Ini aja lah inna, hape sai pertimbanganta ndang pas. Molo ipaksa ho tangis ibana, ndang ipake torus. Artinya ini saudara, dari sejak kecil ini sudah dilatih dalam segala hal. Bagaimana orang harus menentukan pilihannya. Karena dia tahu dengan pilihan itu juga dia harus bisa survive, dia harus bisa menempatkan diri dalam kualitas yang terbaik di dalam kehidupannya sehari-hari, dalam kehidupan ini. Na hira tudos tusi ma na masa i turpukta on. Ai ndang satongkin nai sahat nama nasida di tano Kanaan. Tanah yang penuh dengan susu dan madu. Ise na hea tu Jerusalem. Holan sian Jordania buti nangkok tu Gunung Nebo, nga pintor boi berengon bagaimana hinauli ni tano Kanaan i. Alani mamasuki tano Kanaan na luar biasa, tano Kanaan na diimpikan itu, tano Kanaan yang mereka inginkan itu, ipapungu si Musa ma jo halak i satongkin. Nga itatap be. Saonari pillit ma sadari on, apa yang kau pilih? Apakah kau tetap di dalam Tuhan atau tidak? Mangolu di bagasan lomo ni roha ni Debata do ho manang na ndang? Karena memang harus kita sadari, kenikmatan hidup, hataboon ni ngolu, boi do mambaen kita bergeser dari pilihan yang kita sudah putuskan dalam kehidupan ini. Alani do molo tabereng di turpuk on, adong ma dua pilihan yang ditawarkan kepada bangsa itu dan kepada kita hari ini. Dia ma i, pilihan pertama adalah kehidupan, keberuntungan, dan berkat. I ma pilihan pertama. Lalu pilihan kedua adalah kematian, kecelakaan, dan kutuk. Sahali nai dua pilihan. Pilihan pertama adalah kehidupan, keberuntungan, dan berkat. Pilihan kedua adalah kematian, kecelakaan, dan kutuk. Pilih mana? Dohononku do, unang pillit hamatean. Karena kematian itu tidak harus dipilih. Biarlah itu menjadi konsekuensi dari upah dosa adalah kematian. Tapi pilih kehidupan, alani halak na mangolu jala na mamillit kehidupan di bagasan ngoluna siganup ari, ingat, apa yang kau pilih hari ini, ini akan berlangsung kepada kehidupanmu di masa yang akan datang. Molo dipillit ho do mangolu sadari on, molo dipillit ho do gabe pasupasu sadari on, hidupmu di masa yang akan datang adalah hidup yang dipengaruhi oleh pilihan. Alani tergantung di au. Kalau saya memilih hidup saya ini harus menjadi berkat, maka apa pun yang saya jalani dalam kehidupan ini, kualitas saya sebagai orang yang diberkati, ingkon tarida i torus manorus di bagasan ngolungku siganup ari. Ala memang hombar tu ngolu i do au ingkon mardalan di bagasan ngolu. Alani do umbahen na hudokkon nangkiningan, kita harus yakini dan pastikan apa yang kita pilih itu harus menjadi konsekuensi akan kehidupan kita nantinya di masa yang akan datang. Sarupa do i, molo nga memilih jodoh, sekali kau pilih, itu adalah pilihanmu sampai selama-lamanya. I do umbahen na tasulingkiti be, Tuhan, kalau saya menjalani kehidupan saya hari ini, tidak ada yang perlu saya sesali, karena ini adalah konsekuensi dari sebuah keputusan yang sudah saya ambil di dalam kehidupan saya di masa lampau. Jala dohononku do tu hita, on do hataboan ni hakristenon. Diboto hamu do pandok ni halak Batak, ngolu on terikat do tu sibarang, nasib. Jadi nunga mura-mura mandokkon i, nga nasibmu be kedan. Nga sibarangmu be. Memang sudah kau ditentukan seperti itu. Ndang adong i halak na porsea. Saya tidak akan pernah ditentukan oleh Allah seperti apa pun, tapi Allah yang meminta saya untuk memilih bagaimana saya harus dalam hidupnya. Ndang adong halak dari sononya sudah begitu. Tapi ini harus saya terus perbaharui berdasarkan keputusan-keputusan saya yang terbaik dalam kehidupan saya sehari-hari. Alani dohononku ma sonari. Unang solsoli manang aha. Amin. Apa pun yang kau nikmati hari ini, apa pun yang kau jalani hari ini, ini adalah konsekuensi dari sebuah pilihan yang sudah kau putuskan di masa lalu. Nga be angka inang Debora, na sian Mampang, tole ma, nga iputushon ho be marminggu i Mampang. Hape hubereng nantoari banjir gareja i ate. Amang, boha baenon? Torushon ma, berjuang ma isi. Nga diputushon ho be manontuhon na di lambungmi ma pasangan hidupmu. Jangan pernah sesali itu apa pun, karena itu yakinilah apa yang kau sudah putuskan ini harus kau jalani dengan baik dan harus kamu menangkan dengan baik, karena itu adalah ketetapan juga, ketetapan Tuhan juga dalam kehidupanmu sehari-hari. Alani ndang adong sabotulna alasan ni halak ndang survive di bagasan ngolu, karena dia memilih. Bereng ma da, marsikola ho, ise mamillit? Ho. Idia ho maringanan, ise mamillit? Ho. Naeng aha ulaonmu, ise mamillit? Ho. Antong molo songon i, Tuhan, pasupasu ma au di pilihan na terbaik na hupatupa nuaeng di bagasan ngolungku siganup ari. Alani do bereng hamu nama si Josua. Alai anggo au dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Ndang ngeper ibana isi. Apa pun yang terjadi, masa apa pun yang terjadi, anggo au dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Saonari molo ipillit ho hangoluan, konsekuensina i ma bagaimana kamu harus hidup dengan kualitas kehidupanmu yang terbaik di bagasan ngolum siganup ari. Santabi da, sian Debata do hujalo hosa hangoluan on. Molo halak na hupillit mangolu di bagasan ngolungku, ngolungkon ingkon menawarkan kehidupan tu halak na asing. Molo si Josua mamillit, anggo au dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami, lapatan ni apa yang dia putuskan, itu juga menyangkut anak cucunya ke masa yang akan datang. Alani di natoras na mambuat tu anakkonna tu pandidion na badia nuaeng. Apa yang kau putuskan hari ini, ini juga adalah menyangkut anak-anakmu di masa yang akan datang. Ndang dao tubis sian bonana, like father, like son. Ngolu ni dakdanak godang do i dipengaruhi natorasna. Apa yang dilakukan oleh orang tuanya itu banyak diikuti oleh anak-anaknya. Molo manimbil sian olo do sungkun-sungkun halak. Alani apa yang saya putuskan, apa yang saya bangun, apa yang saya desain, apa yang saya imani hari ini, itu adalah keputusan yang juga akan mempengaruhi anak-anak saya di masa yang akan datang. Au hubuat ma jo sada da haputusan na lumar, na ungkebat di halak Batak. Ise ma huroha halak Batak sebelum hakristenon? Kita ini tidak siapa-siapa. Alai alani haputusan ni ompunta na parjolo i, mangihuthon Debata, meninggalkan dia do debata sileban na nihaporseaonna na jolo i, lalu berbalik mengikuti Tuhan. Disi ma halak Batak gabe halak na tarpasupasu. Asa bereng hamu efekna, asa bereng hamu dampakna. Jadi tolong orang tua yang sekarang ini membawa anak-anaknya ke dalam baptisan kudus, padanmu sadari on. Boha, olo do ho mamodai nasida taringot tu hata ni Debata? Na olo do ahu. Olo do ho mamboan nasida tu parguruan ni Huria Kristen Batak Protestan? Na olo do ahu. Padanta sude do i? Saonari husungkun ma jo angka inang. Padan naung padanhonmi, padan naung na pinillitmi, iajari ho do hata ni Debata tu anakkonmu? Na paduahon, tu dia do dakdanak i boan ho marminggu? Asa bereng. Ai boha bahenon naung pandita? Ai adong kebetulan dibuka lambung jabunami. Ba tusi ma binoan. Asa bereng hamu murana i. Padahal apa yang kita pilihkan, apa yang kita putuskan itu seharusnya harus menjadi nilai-nilai hidup yang harus kita perjuangkan terus-menerus dalam kehidupan kita sehari-hari. Bereng ma, i do umbahen na didok i ayat 19 i. Aku memanggil langit dan bumi menjadi saksi. Ibereng portibi on do i. Ipangke Debata do portibi on gabe saksi taringot tu aha na tapillit i bagasan ngolu on. Alani bagaimana saya harus terus memperjuangkan itu dalam kehidupanku sehari-hari. I do na naeng sipatuduhononku, bangso i pe ingkon songon i ma. Ai ndang tano na so marisi tano Kanaan. Itu tanah yang sudah ada penduduknya di sana. Alani saonari pillit jo. Apakah kamu hidup dalam kehidupan yang benar-benar kamu putuskan di dalam Tuhan atau tidak di dalam kehidupanmu sehari-hari? Alani, pilih kehidupan. Orang yang memilih kehidupan, dia akan pastikan hidupnya pasti akan berdampak. Orang yang memilih kehidupan memastikan bahwa apa pun yang dia lakukan itu bukan hanya bagi dirinya, tapi juga akan berlangsung bagi semua orang. Di angka lansia pe, pilihanmu si na masa aha i ma manontuhon dohot ngolum nuaeng. Pilihanmu si na masa aha i ma manontuhon bagaimana anak-anakmu sekarang ini memenangkan kehidupanmu sehari-hari. Alani amang pandita, boha do baenon asa boi pilliton na denggan i? Kan dai do nuaeng. Na parjolo usulhu tu hamu, jalo ma bisuk sian Debata. Anggo holan pingkiranmu na binotom, pengalamanmu do baen ho laho mamillit, kamu bisa salah pilih. Bereng hamu do tangiang ni si Salomo. Aha ma ipangido ibana? Lehon ma di ahu bisuk na sian Ho i, asa huboto manimbangi na denggan dohot na roa. Alani ndang boi utok-utok, ndang boi pengalaman, ndang boi parbinotoanmu laho manontuhon i. Alai jalo ma bisuk sian Debata. Ai ndang marbisuk dope ahu. Jakobus mandok, tetapi apabila ada di antara kamu yang kekurangan hikmat, hendaklah ia memintanya kepada Allah. Asa bereng hamu, ai parsoalanta na godang do hita on pamalo-malohon. Na godang do hita on sok tau. Na godang do hita on sok berpengalaman. Hape ndang diboto manang aha. Ibaen na bereng hamu nama, na jotjotan hita mandokkon, on do na somal. Padahal itu belum tentu itu yang benar. Alani do halak na mangolu di bagasan bisuk, tingkos do pilihan i. Abe. Na paduahon, Kitab Ibrani mengatakan bahwa kita ini sudah menjadi Kristen yang dewasa. Ndang susu be sipanganon, tapi makananmu adalah makanan yang keras. Oleh karena itu, dalam memilih harus menjadi orang yang dewasa. Jangan memilih seperti anak-anak, santabi. Anak-anak molo mamillit, ndang dilehon pilihanna, ndang dioloi, boha? Mardandi. Tangis. Ndang disi be ho. Tapi setiap pilihan yang kau udah ambil, pertanggungjawabkan. Alai au ndang huboto da, na godangan jolma maol mambuat haputusan. Toho do? Au anggo au, ison sipata ingkon angkuanta nama angka ibu-ibu on. Umjago nama sipata on mambuat haputusan. Boha do menurut holan i, tu inanta, anggo au mamereng on ma baen bah. Anggo sipata angka ma on, boha do nuaeng ate. Toho do nuaeng on, na ujungna ndang hea be mambuat haputusan. Alai manang na boha pe ingot ma, dua hal ingkon mardalan. Jalo bisuk sian Debata jala na paduahon ingot, ingkon mangolu di bagasan kematangan dan kedewasaan yang sungguh-sungguh do ho laho mamillit i. I do umbahen na bereng hamuna, ai itanda si Musa do ise bangso i. Angka na jugul do i. Bangso na mura mardandi do i. Bangso na mura tarelaela do i. Alani do umbahen na diarahon si Musa nasida, pillit ma hangoluan i. Au dohononku do marhite jamita on, jangan pikirkan yang lain, pillit ma hangoluan i, itulah yang menjamin masa depanmu dalam memenangkan apapun di masa yang akan datang. Ba holan on i do, molo tajaha sian turpukta on, molo nga tapillit hangoluan i, adong ma minimal tolu sikap na ingkon tahangoluhon. Dia ma i na parjolo? Ingkon tahaholongi Debata. Halak na mamillit hangoluan, siapa yang mau berpihak kehidupan, dia harus mengasihi Tuhan dengan sungguh-sungguh. Atik pe dohononku do anggo di bangso i, ndang hal na imbaru be laho mangkaholongi Debata. Di hita pe ndang hal na imbaru be laho mangkaholongi Debata. Hal na somal nama i. Alai holan on i do, boha do bahenonta dalam hal-hal yang praktis laho mangkaholongi Debata i bagasan ngolu. Tangkas do hata ni Debata. Haholongi ma Debata sian nasa gogom, sian nasa roham, dohot sian nasa ateatem. Alani na parjolo, halak naung mamillit hangoluan, jala halak na mangkaholongi Debata, na parjolo, dia akan merenungkan firman Allah setiap saat. Tu natoras on ma jo husungkun da, boha, nga mulai diajari ho anakmu taringot tu hata ni Debata? Buat ibu-ibu dulu. Oh, ibu. Ia tangihon hamu jo angka ibu-ibu, amang, tahe. Nai sai tong halak i mangkatai hali na dua bereng na. Oh, ibu, sudah diajari anaknya belum tentang firman Tuhan? Nga iajari ho gellengmi taringot tu hata ni Debata? Ba adong ai mulai be. Ndang huboto, sadihari do hita mulai. Molo halak na mangkaholongi Debata. Manang sungkun-sungkunku na paduahon. Idia ma umgodang diholsohon ho, susuna manang laho manangianghon? Ate, idia ma umgodang? Susuna do, vitaminna do, manang hata ni Debata sihatahononmu tu gellengmi? Susuna. Antong sadihari nama. Ibaen na sai hudok, pembelajaran tentang firman Allah itu sudah harus dimulai dari sejak dalam kandungan. Adong dison nang ibu-ibu na sedang hamil? Toe, sambil tiop. Dokkon tu ibana nuaeng, i gareja do hita nuaeng, hasianku nim. Lagi manangihon hata ni Debata do nim. Sambil tangiangkon, sambil jama buti. Alai molo so adong do isina, on pola jama, kan asing ama isi. Kan i do nuaeng. Alai molo nga dakdanak isi antong. Tuhan memberkatimu, nak, nim. Alai dohononku, hata-hata na positif i do baenonmu. Hata ni Debata do baenonmu. Unang baen sogo ni roham dohot juk ni roham. Unang songon bapakmu ho da. Unang i. Ai kan olo do mauliate ni do. Ai ia nian molo ingkon i, ai boha huroha. Kita harus mulai itu. Mengajarkan dia tentang firman Allah. Jala dohononku do, i do na ingkon sihangoluhononta ganup ari di bagasan ngolunta siganup ari. Mazmur 1 ayat 2, "Berbahagialah orang yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan." Ndang adong na umlas roha ni halak molo nunga halak na mangolu di bagasan hata ni Debata ibana. Saonari, pareso be ma jo statusmu dohot WA-m. Idia ma gumodang disi, hata ni Debata do manang na hata ni portibi? Juk ni roha do manang na holong ni roha? Arsak ni roha do manang na pangkirimon? Ba hati-hati hamu parmampang i ba. Statusmu annon aha ma annon, angka mulak sian Cirebon on na rohangku di bagasan. Segitunya rupanya, inna ibana ma annon anggo selesai ma ibana to. Berarti mula ma kadang na so tasadari do, kata yang kita katakan itu, kalau itu memang berdasarkan emosi, berdasarkan hanya persoalan sosial, boi do i gabe mengecewakan. Alai ganup pangkataionta i, molo nunga pangkataion na benar-benar didasari kepada kebenaran firman Allah, tabo ma i. Jadi molo belajar hita sian Mazmur on, kebahagiaannya ialah kalau kesukaannya adalah firman Tuhan. Ingot hamu dope tahe marhallet na baru on tingki so adong dope media sosial, na pake surat. Warna aha ma lomo ni roham na masa i? Harotas pe ingkon pilliton do i. Baru dia do ho uap ma i. Nubuti. Torang nubuti. Baru pe nisurat. Jala ingkon berpantun do mamulai on. Au ndang apala huingot be pantunna i bah. Alai tor i do. Baru titipon ma tu dongan. Lean jo tu boru Manurung da. Inna. Ilean ma buti. Dungkon i, boha ma baenon manjaha i. Jinaha sahali sambil modom, pinamasuk toru bantal. Tarsunggul muse, buka muse. Tarsunggul muse, sae dijaha, iangan-anganhon i, son do ibana tu. So aha dope na masa, holan kata-kata i dope anggo ibana nga marangan-angan. Na buti, baru isimpan, ibuka muse. Na hudok, au sugari jo hata ni Debata i tabaen songon i, tabo do. Toe ma jo angka inang da, mulai sonari, molo laho amanta sian jabu, isi ni WA-m hata ni Debata ma jo. Minimal ndang boi dibuat ho sada ayat, alai Alkitabiah ma jo. Tuhan adalah pemilik kehidupan. Nikmatilah hidup ini, hari ini, hasianku. Waduh, amang, molo ibaen inanta WA-na manogot songon i, suda bo na laho karejo i. Ayo na tong WA-na. Udahlah, Pak, pergilah ya. Kalau pulang nanti bilang-bilang dulu lah ya. Inna ma songon i, ya, saya adu na ingon na ras. Jadi nang dohononku, pasti do berbeda rumah tangga molo torus mangolu di bagasan hata ni Debata. Au unang ma jo tersinggung hamu angka ama-ama da, au sai son do rohangku. Au sai hudok do, molo pala seorang ibu hidup terus dalam kebenaran firman Allah, luar biasa. Rumah tangga selamat. Apalagi boi dohot amanta i, dohot dakdanak i. Alai dohononku ma di situasi nuaeng kan nga maol on masa. Ai nga sibuk sude. Alai minimal ibu harus dikuatkan dengan benar-benar hidup berdasarkan firman Allah. Na paduahon, ndang holan manangihon. Alai ingkon taat menaati firman Tuhan. Molo tadok taholongi, ingkon taulahon. Au ndang huboto da. Molo hubuat ma jo kalimat sederhana on. Molo holong do rohangku tu sada halak, mangulahon na nidok nga olo do au? Olo. Alani do au sebagai suami, alani holong ni rohangku tu inanta jabunami, aha idokkon ibana, saya akan berusaha mengikuti itu. Na sogotan ma da ba. Ai adong do misup i jolo-joloan, antar inna ibana do sian kamar. Antar aha ma nuaeng na didok ni inanta jabunami on na rohangku. Ba santabi hamu da ba, marsalawar pendek dope au. Alai molo ndang ibereng annon misup ma on annon, so tung lulu-lulu i na rohangku. Ndang huboto sanga iallang hamu nangkiningan parmampang i. Anggo i jolo-jolo on, ruas ni hurianta partiga-tiga misup. Iboto hamu do misup tahe? Mi sop, i do itu. Kan i do. Anggo i Cirebon on, makanan sarapan pagi do i ganup ari Mingguna i. Na taboan muse antong. Paduahon parlagu boti muse partiga-tigana i, parhutanami. I do da ba, jadi singkat cerita da ba, hualap ma. Bah, on muse ma tabo ni pandita da ba. Nga hubuat hepengku, lok ma i si amang, hugarar pe. Inna muse ma, anggo suda ma i on na rohangku bagasan. Huboan ma tu jabunami da ba. Ibereng inanta jabunami on ma. Amang, hasianku. Baen hamu ma, holan misup bo, ala cocok tu rohana i. Nga dapotan au pujian pagi-pagi na sogotan. Hasianku. Inna ma na sogotan. Bereng hamu ma jo suda ma naeng dohononku tu hita. Molo na mangkaholongi kan ingkon i do. Molo hudok huhaholongi, boasa luluanku songon i rohana? Molo hudok huhaholongi, boasa ndang hulului hal-hal yang membuat dia bahagia dalam kehidupannya? Atik pe ndang sai apala singkop i, ai tong do hami na dua pe olo do tong masiserbengan, atau ma nian. Ison do nuaeng kakangkon inanta ni amanta pandita Pandiangan. Ate boha do pengalamanmu, Kak? Ai kakangkon pe na lembutan on. Bereng hamu na manolo, holan sian bohina pe bereng hamu mangan lembut. Alai tong do adong. Tong, alai manang na boha sai marlapatan do, manang aha pe na masa di bagasan ngolungku, ingkon huyakini, saya harus menjadi pelaku firman Allah. Ndang holan na manangi-nangi, ndang holan na mambege, ndang holan na manjaha, tapi saya menjadi pelaku firman itu. I do umbahen na ro Johannes 14 ayat 21, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku, dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku. Alani halak na mangulahon hata ni Debata tidak akan pernah kekurangan cinta. Amin. I ma. Hita ulahon ma i. Bah. Pilih mengasihi atau membenci? Toho do? Adong do hea do ho tersinggung? Adong do sogo ni roham? Adong do hansit ni roham? Pilih mendendam atau mengasihi? Toho da, huberengan do. Jadi naeng dohononku simpel do na mangolu. Molo didok ho do naung mamillit hangoluan jala mangkaholongi Debata, apapun yang terjadi, tawaran saya adalah tawaran cinta. Ai anggo berbeda pendapat do tuan nami, somal do i. Ate amang sintuan nami. Ni on sai hudok do tu sintuan nami, molo marsermon au. Molo i parsermonan on marasuk pandapotta, wajar do i. Alai unang gabe so pangkulingi au annon. Ai on i rohamu, i parsermonan do ndang sesuai pandapot, alai di luar ndang masipangkulingan. I do umbahen na dohononku do tu parmampang, anggo hami dison, hasomalan na huhula, setiap sermon, habis sermon, au do manjalangi sintuangkon sude tu hundulanna. Ala boha, nga huhula be ulaonku, molo tong sogo rohana ndang urusanku be, urusanna do be. Ai nga selesai be. Waduh. Tingki laho na tardidi on, au parsoalan di hamuna dohot amanta dohot inanta? Pasti. Ai au bege nantoari, ibana do daba baju baru, iba jas pangoli do pinangke tonggen ni mantu. Contoh do na ho, alai selalu ada. Ai ndang adong rumah tangga, ndang adong ngolu yang tanpa masalah. Bagaimanapun hebatnya kau mendesain hidupmu, kamu tidak akan bisa diterima dengan sungguh-sungguh. Gesekan itu pasti ada. I do umbahen na halak Batak mandokkon, bangko ni bulu na jonok do masiososan. Molo ndang hea ho masiososan, sada do parsoalanna, ndang hea ho masuk tu Ina Debora. Kalau datang itu pasti ada. Oleh karena itu saya harus pilih, karena saya sudah memilih kehidupan, saya harus menawarkan cinta kasih dalam segala hal di dalam kehidupan sehari-hari di bagasan ngolungku siganup ari. I do umbahen na bereng hamuna, epistelta i luar biasa. Si Paulus do manghatindanghon, Tikikus ini adalah sahabat na huhaholongi jala na hatosan. Bereng hamu? Ba, boi do, tu na i lambungmi ma jo dokkon. Baen da, baen tu na i lambung. Dok kalimat on. Ho do alealengku, baen. Ho do alealengku, na huhaholongi jala na haposan. Nga be, boi do, baen tatiop ma da. Ingkon pastihononmu, ala ni holong na sian Debata i do, holong yang harus benar-benar tarida di bagasan ngolunta siganup ari. Alani molo didok ho dihaholongi Debata, dihaholongi ho Debata, ndang dihaholongi ho donganmu. Na boha ma i? Gabus do i kawan, gabus. I ma. Santabi ma da, au ndang huboto da. Olo do tamba sahit molo nisimpan jut ni roha. Jotjot do gabe tamba sahit. I do mambaen ho hatop matua. I do mambaen ho bohim torus murhing. Ala boha, hansit ni roham isimpan-simpan ho. Holan ibereng ho ibana lewat, so age boha, ndang lomo rohangku mamereng. Bego hamu ma so. Ibana so age boha. Alai ho na gelisah. Tema da? Rumah tangga da? Di rumah pasti ada gesekan itu. Tapi ingat, orang yang mencintai Tuhan adalah orang yang menawarkan cinta terus-menerus dalam hidupnya. I ma na parjolo. Na paduahon, halak naung memiliki kehidupan, dia harus menjadi orang yang mampu mendengar. Huhaholongi, hutangihon. Molo didok ho do dihaholongi ho, tangihon ibana. Dan saya harus katakan, kekuatan sebuah relasi terletak di kemampuan kita mendengar. Mago do konflik molo olo hita mambege. Tapi sering terjadi konflik karena kemampuan kita, tidak ada kemampuan kita untuk mendengar. Santabi di jabu pe songon i. Amang, molo ro inanta on mandokkon, "Pak, dengarkan dulu aku," nimmu, peakkon handphonemi. Peakkon sude na tiniopmi. Tangihon ibana. Itu makanya, saudara, siapa orang yang bisa hidup dalam kualitas mendengar dengan baik, maka di mana pun dia hadir, dia harus mampu membangun persekutuan dan menjadi orang yang dapat dipercaya. Halak na haposan do halak na olo mambege dohot denggan. Alani boha do hita torus melatih di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jala dohononku ma, halak na manangihon do na memiliki empati. Boi berempati jolma anggo so olo manangihon. Anggo tu simpati godang do, asi roha mamereng ate. Alai boi do hita sahat tu na mempati, dengarkan dia. Asa hilalaonmu aha na nihilalana i. Asa hilalahononmu aha na pinarungkilhonna i, tangihon ibana dalam segala hal. I do umbahen na dohononku do, halak na mendengar do na produktif. Molo ndang sanggup mendengar, dia tidak akan bisa produktif dalam hidupnya. Alani boha do hita memelihara i. Alani ro ma Lukas 11 ayat 28. Martua ma angka na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Bereng hamuna ma, halak na martua i ma halak na mambege hata ni Debata. Jala ingot hamu, salah satu skema, salah satu dogma pengajaran tertua ni halak Israel. Haporseaonna dia ma i, Ulangan 6. Dengarkanlah, Tuhan itu Esa. Alani boha do hita mangolu di bagasan kualitas na songon i. Jala bereng hamuna ma, molo ro di halak Batak pe, ise halak naeng sukses? I do halak na olo manangihon poda. Pantun do hangoluan, tois do, mau sukses, dengarkan nasihat. Tolong bagi orang muda, saudara boleh pintar secara intelektual, tapi saya harus katakan, dari orang tua ini masih banyak yang harus kita pelajari. Dengarkan apa yang sudah diamanatkan mereka. Tangihon i di bagasan ngolum. Na patoluhon ma, halak na mamillit hangoluan, ingkon torus manorus do i marsihohot tu Debata. Istilah na dipake turpuk i, marsilohot tu Debata. Halak na marsihohot tu Debata, molo di bahasa Indonesia didok, berpaut kepada Tuhan, ini bukan hanya soal ibadah atau ritual, tetapi ini menyangkut bagaimana seseorang itu menjadikan Tuhan sebagai pusat kehidupannya. I do halak na marsihohot tu Debata. Jadi ndang halak na marsihohot tu Debata, martangiang do ibana. Burju do marminggu, burju do markoor, ndang holan i. Alai halak na marsihohot tu Debata i ma, manang aha pe taho na masa, dia jadikan Tuhan itu menjadi pusat kehidupannya. Boto hamu do na marlayang-layang? Tu dia pe laho layang-layang i, anggo kontrolna di Debata do. Abe, molo didok ho do ho na berpusat tu Debata, Debata do na mengontrol sude ngolum siganup ari. Iba na bereng hamu nama, dalanan nasida ma tano Kanaan i. Silakan nikmati segala berkat Tuhan. Nikmati nasa hataboan di portibi on. Alai kontrolmu ada di tangan Tuhan. Amin. On ma paborhathon hita. Kita ini adalah orang yang sudah memiliki kehidupan. Nikmati kehidupan ini. Tapi biarkan firman Tuhan menjadi pengontrol kehidupanmu dalam segala hal. Amin. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, mauliate Tuhan di hataM na manungguli hami. Molo pe torus ngolunami diperhadapkan kepada pilihan, alai sada na huboto hami, bahwa setiap pilihan yang kami putuskan itu akan mempengaruhi seluruh kehidupan kami. Sadari on nunga dipapillithon hataM tu hami kehidupan atau kematian. Jala sude do hami mamillit kehidupan i. Naeng mangolu hami. Alani molo hupillit hami hangoluan i, songon si Josua ma hami. Anggo ahu dohot donganku sijabu, ingkon Jahowa do oloannami. Disi do hami ganjang umur. Disi do hami gabe tarpasupasu. Alani Tuhan, molo halak naung mamillit hangoluan i do hami, pangke ma hami gabe halak na mangkaholongi Ho. Pangke ma hami gabe halak na mau mendengar Tuhan. Pangke ma hami gabe halak na torus marsihohot tu Ho. Apapun yang kami hadapi, pergumulan, sukacita, bahkan tawaran-tawaran kenikmatan yang ada di dunia ini, selama kami ada di dalam Tuhan, semua pasti kami akan menangkan. Kehidupan yang kami pilih adalah kehidupan yang akan mewarnai seluruh kehidupan kami. Berkati Tuhan orang tua yang membawa anak-anaknya ke dalam baptisan kudus hari ini. Mereka sudah memilih kehidupan dan memutuskan untuk selalu mengikuti Tuhan seperti Yosua. Ajar mereka terus menjadi orang tua yang sungguh-sungguh dengan pilihan itu, sehingga hidup anak-anak mereka di masa yang akan datang adalah hidup yang sudah dimenangkan orang tuanya sejak dini. Terima kasih, berkati tumbuh kembang anak-anak ini, sehingga anak-anak ini menjadi anak-anak yang terbaik, anak-anak yang sukses, anak-anak yang taat. Siganjang umur bahenonmu nasida saluhutna. Pasupasu ma nang hami saluhut angka ruas ni huriam on, asa mangolu di bagasan ngolu na hupillit hami. Kami hidup berdasarkan pilihan kehidupan kami, sehingga tawaran kami adalah tawaran damai sejahtera, tawaran cinta kasih. Apa yang keluar, apa yang kami katakan, itu adalah konsekuensi dari pilihan kami kepada Tuhan. Terima kasih kalau kami juga boleh bergabung, beribadah bersama dengan punguan Ina Debora yang datang dari HKBP Mampang. Pasupasu angka inanami on na mamillit hangoluan i. Hangoluan i ma siboanon nasida tu parsaoranna di tongatonga ni huriam, di tongatonga ni rumah tangga, masihaholongan nasida. Bahkan dari pendengaran mereka akan firman Tuhan, hidup mereka akan menjadi hidup yang setia dan taat. Bahkan marsihohot tu Ho ma hami. Pajumpangkononmu angka na uli muse haduan di huriam HKBP Cirebon dohot HKBP Mampang on. Antong raphon Ho ma hami, pasupasu ma parsaorannami di bagasan Kristus Jesus. Amen.